Torpedo! Brace for impact! Mae'n ddiwrnod Nadolig 1917 ac mae'r SS AGBERI newydd fynd yn sglyfaeth i'r llong danfor fwyaf soffisticedig yn Llynges yr Almaen, yr U-87 dan reolaeth Llynges Rudolf von Speth-Schülzburg. Roedd criw'r AGBERI yn gallu dianc yn y badau achub ychydig cyn iddo suddo, 20 munud yn unig ar ôl gael ei tharo. Ar y prynhawn tywyll hwnnw yn y Gia, roedd y confoi ar ei ffordd i Lerpwl yn cael ei hebrwng gan yr HMS BUTTERCUP a'r llong batrolio y PK-56. Mae'r BUTTERCUP yn troi'n galed tuag at ble gafodd y llong danfor ei weld diwethaf ac yn bwrw i mewn iddi ar ei chyflymder uchaf, ond mae'r U-87 yn ei ysgoi ac yn troi ei olygon at llongau eraill. Periscope on the port bow! Mae'r PK-56 yn gweld perisgop tua 10 llath oddi ar ei hochor chwith ac yn gollwng ffrwydron Tanfor. Mae ffrwydrad mawr yn dod ar llong danfor i'r wyneb. Wrth droi'n gyflym i'r dde i fwrw'r llong danfor, mae'r PK-56 yn tanio ac yn taro'r tŵr rheoli. Yn awr, mae'n wynebu ochr yr U-87 ac mae'n bwrw i mewn iddi ar 20 knot gan achosi difrod catastroffeg. Mae'r HMS BUTTERCUP bellach o fewn cyrraedd. Mae'n tanio ac yn taro gwaelod y tŵr rheoli. Mae'r longU yn suddo, starn yn gyntaf, ar ôl brwydr a barodd am lai nag awr. Mae pawb ar y llong danfor yn cael ei lladd. Mae Rudolf von Speth-Schülzburg a'i griw wedi talu'n ddrud am ei hyfdra. Mai dim ond dyrniad o longau a gafodd ei suddo gan y llongau hebrwng, roedd ganddynt rhan hanfodol yn yr ymgyrch i amddiffyn y confoes a sicrhau bod cyflenwadau'n cyrraedd Prydain yn ystod yr rhyfel byd cyntaf.